Slam Rebbi nnbi fell-awen, bonjour, azul, ass-agi nexdem un petit documentaire ɣef yiwen uqcic qqaren-as Muḥend Ḥanuti, ssawalen-as Mumuḥ, yewweḍ leɛfu Rebbi 4 snin ayakini, dans des circonstances un peu difficiles, mais d aqcic yeǧǧa-d later-is s ttrebga-ines, s leɛqel yesɛa, i qqaren wid i t-yessnen, wid iqerben ɣur-s, yetturebba mliḥ, donc c'est l'occasion ad t-id-nesmekti ussan-agi. Donc ad nesteqsi baba-s, ad ɣ-id-yini tamezwarut d acu n souvenir essentiel i tjemɛeḍ akka ɣef Muḥend, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Le souvenir i jemɛeɣ ɣef Muḥend, ad t-yesseɛfu Ṛebbi, ttmektiɣ-t-id lliɣ wagi lxedma, yeɛni yebded ar ɣur-i mliḥ, yettɛawan-iyi mliḥ, mliḥ, malgré meẓẓi leɛmer, mais physiquement yeǧhed. Acḥal i leɛmer-is imir? Yesɛa exactement 13 ans et quelques. Yettɛawan-ik, yettɛawan-iyi mliḥ. Ama i lxedma, ama ar ssuq iteddu yid-i, yeɛni vraiment ufiɣ-t, c'est le bras droit-inu, yeɛni après Sofiane. I leqraya, leqraya vraiment, leqraya vraiment elle est très forte, c'est un rouleau i leqraya. Wallah. Muḥend vraiment yesɛa anda leqraya-agi weḥd-s akk. Amek i s-id-teḍra akka teqsiṭ akkagi? Taqsiṭ-agi-ines, jamais yehlek, lḥayat-is jamais yessen acu ṭṭbib. Subitement, cfiɣ akka d lɛid, ass imensi lɛid, neqqim dagi zdat tḥanut, nxeddem akk nekki, netta, Sofiane, yezga-d lḥanut, normal, la caisse akk ixeddem berra. Feǧwa lweḥda, zuǧ akin, yenna-d a baba, yenna-d, je me sens malade, yenna-d iqerḥ-iyi uḍar, uɛebbuḍ-iw, yenna-d, nniɣ-as ma ulac acu teččiḍ, yenna-d non. Wa ikemmel akken la journée normale. Deg yiḍ-nni, wwiɣ-t ɣer dispensaire-agi lewḍa, ba, nekk, s acu yečča neɣ ḥaǧa, fkan-as-d les médicaments, ça n'a rien donné. 3 jours après, rriɣ-t. Kif kif, comme le médecin icukket-it, iceggeɛ ɣer sbiṭar ara Ɛeẓẓugen, yenna-k waqila l'appendicite i yehlek. Ami newweḍ ɣer dinna, le chirurgien-nni, non, yenna-k-id ur t-yuɣ wara, yenna-k wagi ur yesɛi ara l'appendicite, il n'a aucune maladie. Sidi yefka-yi tabrat, newwi-t yexdem des radios, même les radios-nni, d'après les radios-nni, ur tufiḍ i d-ufan. C'est grâce à Boudid i découvri ciṭuḥ deg-s, yenna-k yesɛa aman au niveau du poumon-ines. C'est à partir n yimir i commencé yekcem ar sbiṭar. Acḥal yeqqim i sbiṭar? I sbiṭar, exactement, yekcem 3 jours après lɛid, yeffeɣ-d swaswa i taɛcurt. Un mois juste i Un mois. Anwa sbiṭar? I sbiṭar Tizi Uzzu, la pédiatrie. La pédiatrie. Alors, dinna yeffeɣ-d, yuɣal-d normal. Yuɣal-d physiquement, ur teɛqileḍ ara belli yehlek. Comme le médecin i t-isoignin, yeɛṭi ṣṣeḥḥa, c'est un professeur, professeur Amalou, il est intact. Isoigni-t convenablement, yeḥya, yeqqel-d, on dirait pas yehlek. Mais netta ur t-id-yessufeɣ ara exactement, ur yeḥya ara à 100%. Yenna-yak-id voilà, yeḥya à 58%, yekcem à 16%. Asmi d-yeffeɣ, comme le médecin i yellan di Tizi Uzzu, yenna-k voilà, bac ur tettruḥ ara la ligne leqraya-ines, yenna-k awi-t s axxam ad ixdem le traitement-ines deg uxxam, am netta ad iɣer. Asmi d-yewweḍ ar dagini, normal, yettruḥ ar lakul, yettawi-t ar lakul, yuɣal am zik, ulac acu s-iɛerqen, yexdem akken xedmen agad yeɣran déjà uqbel-is. Umbeɛd sini, juste 18 jours après, rechute. Rechute, rriɣ-t ar dinna, c'est à partir de là i s-fkan tiɣrit les médecins au niveau de l'hôpital Tizi Uzzu. Tellement ugaden ad t-rren, le professeur i t-yettsoignin, parce que suffɣen-t-id mebla lebɣi le professeur. Ruḥ wwin-t ar wayeḍ, qqaren-as Ucaybu. C'est à partir de là yufa iman-is. Yeqqim akken kra n wussan dinna, yuɣal-d, après rechute-id une troisième fois. À partir de la troisième fois-nni, ur yezmir ad d-iruḥ ɣer. Sinon, j'ai fait l'effort-inu, kriɣ un avion, wwiɣ-t ɣer Fransa. Mbeɛd, dinna i Fransa, c'était Wwiɣ-t ɣer Fransa, wwiɣ-t ɣer dinna, nnan-ak, voilà, nnan-ak c'est les médecins, tiskantin, nnan-ak il est empoisonné par les médicaments. Les médicaments. Nnan-ak bezzaf yeqqim ar ass-agi-nni, nnan-ak ɛeḍren deg-s aṭas, nnan-ak alors les médicaments akk i sxedmen akken, nnan-ak ur ilaq ara. En même temps, flan-t akk, ulaḥedd acu s-ǧǧan deg-s. Ulaḥedd, de partout, à chaque fois, si xedmen les analyses, kul ass anda ara s-id-jebden idammen, yuɣal am il en a marre deg-sen. Et j'ai fait mon effort, kriɣ un avion, wwiɣ-t ɣer Fransa. Et reprenait. I Fransa yeqqim 24 jours, et reprenait. Ileḥḥu, yettqeṣṣir, on dirait pas yehlek. Il est bien. Asmi ruḥen ad s-xedmen l'opération, iruḥ dans un coma profond, yuki ara. Wallah. Dinna xedmen-as l'opération, yeqqim 6 jours neɣ 7 jours. Les 6 jours imenza, c'est bon, il bouge, yettusu-d u kullec. Mais à partir du 16e jour-nni, yugi ad d-yaki. D'après le professeur-ines, yenna-k ur d-yettaki ara, yenna-k parce que, yenna-k anda yettɛac akka actuellement, le coma-agi-ines, yenna-k ur yezmir ara ad d-yuɣal ɣer ddunit, yenna-k parce que yufa iman-is din. Alors, yenna-k pas d'espoir, yeɛfu Rebbi le 24 septembre 2007. Ini-d acu ara d-tiniḍ ɣef Mumuḥ kan. Ncallah ɣas ṛṛeḥma Ṛebbi di lǧennet. Ncallah ad yesḥareb ɣef aytma-s. Deg wasmi d-ilul d aqcic lɛali, ur yi-d-yenni awah trebḥeḍ. Ncallah ad t-id-ixlef gma-s. Ncallah, amin. Ncallah a Ṛebbi ucbiḥ. Amin ya Ṛebbi. Ncallah ɣas ṛṛeḥma Ṛebbi di lǧennet. Aql-aɣ d Sufyan, d gma-s n Muḥend, ad t-yerḥem Ṛebbi. Acu ara d-tiniḍ, la meilleure qualité n Muḥend i tessneḍ i gma-k? Yerḥem Ṛebbi. Ɛla kulli ḥal, Mumuḥ ssnen-t akk lɣaci, bien ma nniɣ-d, bien ma cekkreɣ-t-id nekkini, ssnen-t akk wid t-iqerben, wid t-ibeɛden, ẓran-t, ttafen-t-id dagini. D lma yekkat, ayagi ad d-iniɣ. Dans l'occasion, dinna akk wid i t-iɛawnen. Ad sen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, kam Dda Ɛaziz, kam Dda Ɛyi, kam Dda Xulaf, surtout Dda Saɛid, Dda Mhenni d warraw-is, Dda Saɛid, Dda Yeḥya, je les remercie, ad ten-ɛawnent bien, bien. Fell-as ad s-yeɛfu Rebbi, ncallah ad yili d un exemple i wiyaḍ. Ncallah. Ncallah ad yili d asirem i wid ixuṣṣen akk deg wannect-agi-nni. Ncallah, amin ya Rebbi. Fell-as yeɛfu Rebbi. C'est un ange, c'est un ange, mais malheureusement, malheureusement, nekk ad d-iniɣ c'est une erreur médicale i t-yenɣan. Amer anda nniḍen, il sera sauvé. Mais akka i k-yenna baba-s, lmut d Rebbi i tt-id-yettaken. Nekkni ad t-id-nesmektay, voilà. Lmijal, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Xas yemmut, mazal-it yedder. Nekkni, wellah ar kul ass ad t-id-nesmektay. Ad fell-as yeɛfu Rebbi. D acu i la qualité yesɛa mliḥ? La qualité, wellah, ad k-d-iniɣ, il dépasse son âge. Il est vraiment très, très intelligent. Ad s-tiniḍ yezwar-d di temɣer, yettqadar medden, iḥemmel medden. Vraiment, ad k-d-iniɣ, yesɛa les qualités, amek ad k-d-iniɣ, lmalaykat. D lmalaykat, il est vraiment, fell-as yeɛfu. Ad ruḥeɣ ɣer dagi, mi ara t-id-afeɣ, am ticki d-ufiɣ, xaṭer mmi yesɛa diɣ yiwen Muḥend deg l'âge-is. Mi ara d-afeɣ Muḥend da, ɣer Muḥend yettilin i Marseille, ferḥeɣ aṭas, aṭas, aṭas. Amek i d-ihedder yid-m Mumuḥ? Yettqeṣṣir yid-m? Yettqeṣṣir-d yid-i, ad awḍeɣ ad d-yini: "A yemma Ḥaǧa, ma truḥeḍ ar Fransa, acu tḥemmleḍ a yemma Ḥaǧa? Ad yi-d-yewzen, ad xellṣeɣ, ad s-fkeɣ, ad yawi lqecc-iw alamma d afurgu. A yemma Ḥaǧa, ur d-tettawiḍ ara." Tura nettmenni, nettmenni ɣer Rebbi ad d-iceyyeɛ Rebbi lkuraǧ i baba-s d yemma-s. Ncallah. Nettḥellil Sidi Rebbi, Sufyan, mmi-s n Ṭaher, gma-s n Muḥend, Sidi Rebbi d imɣi itebbten. Sidi Rebbi amedrar Ɛarafa azekka bu lbaraka i leqraya-s, i texriṭ-is, deg wawal-is, deg lqedd-is, i yemma-s d baba-s, ad sen-d-iǧɛel Rebbi ṣṣfa. Ncallah nṭalab Rebbi, nṭalab Rebbi. Ncallah Sufyan ad t-yerr Rebbi d adrum, ad s-iketter aɣrum, ad t-imneɛ i lehmum. Amin. Ssalamu ɛlikum, lḥemdullah. Donc, anwa i t-iɛawnen akka akkit, ad cekkreɣ, yeɛni, yuqem, ibedd ɣur-s? Ad cekkreɣ mliḥ, mliḥ, mliḥ Yeḥya Uxlaf. Waqila yukad mmi-s ur s-ixeddem ara akkenni. Iḥemmel-it mliḥ, mliḥ. Yesɛa yiwet terwiḥt, yefka-tt i Muḥend-agi. Yeḥya Uxlaf, ad s-ibarek Rebbi, am netta, am ayetma-s, am Saɛid, am Ɛyi. Waqila ḥesben-t akter, yukad dderya-nsen, ur s-xeddmen akken s-xedmen akkenni. Mebla ma ttuɣ, yeɛni, gma Lɛaziz amecṭuḥ, participi nig tezmert-is, yexdem ayen ur yezmir ad t-yexdem i warraw-is, yexdem-it i Muḥend-agi. Ɛawnen-t akk, am netta, am Dadda Mhenni, qwan warrac-nneɣ i t-iɛawnen, am Lmuhub Uqasi, iparticipi acḥal iberdan, iguz-as-id la prise en charge, la ɣaleb, ur yezmir ara, am Ḥakim, am Ḥmic Ḥmadac, yeɛni ad ten-iseǧǧa Rebbi. Lḥaǧ Muḥend Urbaḥ i Fransa, yenna-d: "Je le prends en charge", yenna-d: "Ma demandé 1 milliard d'euros ad xellṣeɣ." Yeɛni ad s-ibarek Rebbi, ad s-d-yernu Rebbi lxir-is, mebla ma ttuɣ Si Saɛid, yeɛni wi d-participé. Tella yiwet, c'est une dame, yeɛni à l'hôpital de la Timoun. Il Yelli-s n Dda Ɛacur, s ibarek Rebbi, nettat yeɛni texdem tazmert-is akken tlaq. Ad sen-ibarek Rebbi akk agad yeɛni i t-yessnen, agad i participin ar ɣur-s, netta yewweḍ yeɛfu Rebbi, nekni ur neẓri acu ara nernu, walakin akken ddunit. Chacun son rôle.